Mos kiag, mos kiag, npam qab tsis cuaj muab tso. Poob npam faj mos lawm. Nrau ke no ntag na. Txog ke no ntag na. Koj nco ntsoov koj lub ntswj. Ntswj kiag thiab. Ntswj ke no ntag na. Pib nyom ib lub ntag na. Ntswj kiag thiab. Tub nco ntsoov koj lub ntswj lawm tus. Ntswj liab pes xav vas. Nco ntsoov koj lub muag ntswj na. Ntswj, ntswj liab, paub tias lawv tawg kub lawm. Paub tias lawv tawg kub lawm, txhob xoob dog dig. Nrau kuag kom qis qis thiab yog ntswj na. Nrau kiag los mus li no ces tso siab lug li lawm. Rau tsis rau ces swb tiag. Txhob xoob dog dig na. Thiab nej cov phooj ywg sawv daws na, ho yog ib thim ngan thiab ces xia nab cai kib las nyuj sib nraus xia li cas los zam lub txim thiab na. Siab loj nteev ntag. Tuav zoo zoo xwb tus. Ntswj ib lub li koj tiag. Txhob cia kuv phab maum tuaj sab hauv kiag na. Tuav zoo zoo tus, ntswj kiag xwb. Tam no koj xyaum los ntswj li no thiaj li na. Tuav zoo zoo xwb. Tuav zoo zoo xwb. Tseev txawj na, tuav zoo zoo sab hauv xwb. Yus tseem a nyuj mos los yog tiv tiv lawm ces tsis ntshai thiab na. Txhob xoob dog dig na. Ntswj lub koj kom ntawd thiab. Cia kuv phab maum los tuaj sab hauv tso soj. Tau zoo lawm, yog mam qab nrau no mam qab tsis tawg kub no ces ywj siab ntag lawm. Nplaum zoo zoo no ces tsis ntshai li na. Ntswj hauv. Tsis vuag, vov peb lub kiag. Nyuj mas yog vuag lub sab hauv ces ceeb tshai kab plaws no kuv koj na. Peb tus ces tus twg vuag tau lub qis ces twg nyob. Kuj no na cov phooj ywg sawv daws na, mob nrau yuav me ntsis nqi tsheb thiab, twv npias hauv me ntsis thiab. Kuv dim zis kawg kiag li, dim zis kawg kiag li. Tos nrau kuv no. Tuav zoo zoo xwb tub. Ntswj zoo zoo, tuav zoo zoo xwb, tsis txawj tuav zoo zoo xwb. Nag hmo nyob hauv av xwb. Yuav li koj xwb. Ntswj li koj xwb me tub. Li koj xwb tiag. Ntswj zoo zoo na. Kuj ntev zog lawm xwb yus. Kuj txhob ntev ces lub ntawd lawv txhob laib yus na kuv koj na. Lub no kuj txhob ntev, nyom ces ncaim li. Zoo saib kawg nkaus li na. Ob nom moo tus los tseem nrau tsis tau raug ob yim tus li thiab. Ob yim tus los muab npom qha, hlob nom moo tus nyom ib ob lub no thiab na. Tseem nyom tsis tau lub zoo zoo nkauj, nrau tsis tau raug ib khub tseem ceeb li thiab na. Ntswj zoo zoo xwb, npom qha nrau tsis raug noj tsis tau ib zaug na. Siab tus tus na. Ua li cas npom qha nrau cov mas tsis zoo no, nrau cov no twb mus. Ub no ces muaj neeg dim zis hauv ris xwb xwb ntag. Ub no muaj neeg dim zis hauv ris xwb xwb ntag. Tuav zoo zoo thiab tub, txom kiag li koj thiab. Tam no tsis txawj txoj li npom qha na. Tsim nyog lawv nrhiav nyuj los nrau nyuj nyuab heev lawm. Lov Yim tus no tuaj deb kawg nkaus li na, tuaj thawj kiag lawv chaw lawm ntag. Tuaj puag sab Noom Hej uas yog sab xeev Xeev Khuam thiab nyob rau sab Noom Hej cov nyuj loj ib yam no. Lov Yim tus no yeej yog ib tug nyuj uas yog los ua nyuj ej nyuj xeem nyob rau sab Noom Hej thiaj li txiav txim cab tuaj nrau koom Hlob Nom Moos lub paj tsiab peb caug. Yog li thiaj txiav txim muab nrau Hlob Nom Moos yog tswv cuab thiab muab nrau kiag Hlob Nom Moos tus li qhov nej pom no ntag na. Li no xwb ces yus tseem xub muab Tuav zoo zoo xwb me tub. Tuav zoo zoo xwb. Los qha tsis tau nrau txog ib zaug li yus na. Tej lam qha nyob chaw sov mas hab thum sov nkaus xwb. Qhov koj thiab, nyob chaw tes sov. Ntswj zoo zoo mas yawg. Tuav zoo zoo xwb me tub. Ua kiag, koj lub nrau ntswg ntswg liab rau twg lawm? Cia seb puas raws ko taw qaib lawm, nag hmo peb xeem ko taw qaib haib kawg kiag li lawm. Ib tog 20 lab. Tab sis sab nraud ntau no, peb cov nyuj peb muab nkag ntau no, peb nkag me me xwb, peb tuav ntau no. Peb cov nyuj muab nkag rau hauv no lawv kev, lawv muab kev, lawv kev ntau ne, kev qhab sab vias ntau. Nag hmo kuv tus laij twb raug 4 lab tawm no. Puas yog mas? Peb muab me ntsis los nkag no ces peb muab cov tshem tawm sab nraud. Ib tshoob lawm, tsis tau tas li. Laij loo pem ib sab pem. Tsis, pem pob ntsa, pem pob ntsa pem ha. Tsis yooj yim kiag na. Cov pa lug xwb ntag. Nyom ib lub haib tiag tiag na. Nco pa lug rau puag tim thiab na. Nyom ib lub, nyom ib lub ncaim loo. Nyom ib lub ncaim loo npam fab muab luam. Txiav txim tsuag tsuag me tub, muab lub txiav txim tsuag tsuag. Tsuag tsuag no no peb cov tuaj muag qis qis li kuv hais, yus tsis txawj muag lub qis qis xwb. Nyom mas nws muag qis thiab nyom lawm os. Tuav zoo zoo txog lub zog tso tub. Qhov tsim nyog yuav ua noj mam li ua npaj diav. Tus no yog pom nyuj tais lawm cov yawg, cia siab mus. Kuv nyob ntawm lub rooj vag Pas Tas Yim Lauj tus nyuj ntxuav, kuv ntxuav nyuj tim no, nyob sab tim no na. Ntawm lub rooj vag npij na. Tsuag me tub. Kub kawg kiag li na. No ces mos qha nrau tsis paub dab tsi li lawm. Nyuj ntxoov ntxoo, nyuj ntxoov ntxoo.